songono aganbolo. James-na. James-na. James man·jok. James-ni bimung Do·bik nijok. Gimagipa bi·sarangoni sakgnioni saksa uan. Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon changsata ia Mix Garo TV-ona rimchaksotaenga. Dakgimina ripengrang, ian Dadeng constituency-nide ian James K Sangma-an cheteljok ine Do·bik ineniko an·ching gita man·enga, indiba mai ong·gen tango salo result man·jokolsa. Unigimin na·simang da·o video-ni clips-ko on·titi nirangpabo. Man·jok ia. Do·bik. Do·biknibo jakna bata, jaka kumijok iade sani Rupa. Ia nong sana duchonga. Sana duchonga nong. Aganbolo. James-na. James-na. James man·jok. James-ni bimung Do·bik nijok. Wa, ia, man·jok. Man·chongmotani nokma? Man·chongmotnibona, Do·biknibo. Oi, oi, iade ong·chongmotan dia. Man·a. Ong·joda, angka sak solgujok. Ia chingni phone-gipade ama ronggaljok. Oh. James-na miksonge cha·bachongojokne Do·bikde. Oh, James-na miksong chongono song. Oi. James man·ba man·jok, James-na miksong rasong rasong ong·jok. Oi. Chingni ronggaljok. Oi. Anga kangkre soama aro kangkre sa tugia chaboka. Ini gimradi kati dingdang kune sukaro. Oi. Indake anga ama galjok. Da·ode. TMC-na phone achima. Finance minister man·taijok ba ia. Congress-ni tugiana TMC-na phone achim phone mana. TMC-na oi. Congress tugiana. Du kemelok ke baba ia. Da·ode ripengrang, na·simang je video clips-ko nikangaha, ian Do·bikni chanchie ba A·chikrangni bebe ra·ani gita ma·sianisan ong·a, unigimin exactly-ko ma·sikuja, unigimin tango mai ong·gen, sawa chegen, Rupa chegenma iano NPP-ni James K Sangma chegenma, unigimin sawa ma·sikuja, unigimin A·chikrangni bebe ra·ani gitade iaba pil·sa gita bebe ong·a. Unigimin da·o an·ching minggipin koborko knae ra·angskana. Gimagipa bi·sarangoni sakgnioni saksa uan skanggipa uan election-ko pune re·bae, nokni ventilation-rangko bia teke donangeming, angni mi bijak song·arangko cha·eming, aro iarang abisa, laptop-o film-ko niani ja·mano, iamang ino chroke upload ka·aha, ia bi·sarang pangnaba upload ka·rongjachim. Indiba da·alde ia bi·sarang upload ka·aha. Aro ia bi·sarang skatang dakgipa bi·sarangba ong·jachim. Iarangni janggi tanganio angna mamung changsaba dukniko ra·baja. Name ia bi·sarang janggi tanga. Anga ia bi·sarangna, iarangni namanina anga aiao man·pila. Aro anga nokgipakoba mitela. Ia bi·sarangara mi cha·manani ja·mano angkil cha·na mami inani giminsa, anga angkil cha·nasa watatachim. Bisongkon dakgipa obostako, obosta ong·gen ine anga chanchija aro ma·sija. Indiba bisong angkilde cha·jana, indiba ganolchisa bisong joljol re·angeming, rong·gitchak wario sripe, abitanggipa skang sina nangakon, sripakon. Uko dakchaknasa nogipade rikangachimkon, indaken abisa sina nangaona sokaha. Ripengrang, da·o na·simang ian video clips-ko nikangaha, jerangan iani gimin tale aganatbo da, tale parakatbo ine niachim, na·simang anga talen video ge·sa parakatachim, rong·gitchak wario ong·gipa obosta abisa sakgnini gimin, uni gimin na·simang sakantian da·o je video clips-ko, iani gimin ripengrang na·simang tale ia video-ko na·simang nikna sikenchim ong·ode ba ia ma·gipani aganako parakaniko na·simang name knana sikenchim ong·ode, na·simangna description-o link-ko on·atenga. Ian North East Media Hub-ni, Hub News-ni iangemina ian ma·gipacha sing·sandigipa ong·a. Uni gimin na·simang sakantian, na·simang anga video-ni, full video-ni ba full chu·gimik bini talataniko na·simang ma·sina gita man·gen. Na·simang description-o link donga, re·ange nina gita man·gen. Ian Hub News-ni gita ian iangemina sing·sandigipa ong·a. Uni gimin biano ma·gipa tale aganata, na·simang iano rongtalbate ma·sina gita man·gen.